przewodniczącym. Cieszymy się bardzo, że skończyliśmy sezon regularny i startujemy w playoffach z pierwszego miejsca. 28-4 myślę, że jest bardzo dobry rezultat, ale wiemy, że playoffy startują i zera, także w naszych głowach jest 0-0. Wiemy, że dużo energii, dużo pracy jest za nami. Pracowaliśmy, myślę, że dobrze jesteśmy też przygotowani na playoffy i ta pierwszy mecz w playoffach jest mecz z ASECO Gdynia, która ma w swoim składzie dużo młodych zawodników, którzy są razem dużo czasu. Praktycznie ich zespół ma dużo combo guardów, to znaczy dużo zawodników, którzy potrafią grać 1 na 1 i z piłką. Mają też dwóch tutaj doświadczonych zawodników, Szczotka i Frasunkiewicz, którzy dużo pomagają temu młodemu zespołu. Nasz plan jest zatrzymać ich kontratak i ich grę 1 na 1. Też zatrzymać ich grę na pick and rolla. I z drugiej strony też zagrać bardzo zespołowo u ataku, dzielić się piłkę i szukać otwartych pozycji. Też będziemy starali się zagrać i wykorzystać swoje przewagi też pod samym koszem. Wiemy, że gramy z utalentowanym zespołem, że jest 0-0 i też wiemy, jaki jest nasz cel. Także wszyscy czekamy już na początek tego playoffa, gdzie chcemy się dobrze prezentować i zagrać swoje koszykówki. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Najgroźniejszy w ASECO to kto jest według Pana? Myślę, że zespołowość, znaczy nie ma tu kogoś, znaczy praktycznie cały zespół jest ten, który może zrobić niespodzianki. Motorem zespołem jest Hiki, który dobro prowadzi swój zespół, a z drugiej strony to są też mają dużo oddanych rzutów za 3, czyli potrzebne uważać na nich rzut za 3 punkty. Tutaj Hiki, Frasunkiewicz i Kowalczyk jest trzech zawodników, którzy dużo rzucają za 3 punkty, mają też dobre procenty. Centrowi są szybki, także tutaj mogą zagrać też szczotką na pozycji 5. Także jak powiedziałem, ich zespół jest ten, który i ich zawodnicy, którzy są praktycznie combo guard, znaczy oni nie są zawodnicy, znaczy każdy od nich na perimetru potrafi grać 1 na 1. Także też Żołnierewicz, który pokazał postęp do przodu w tym sezonie i naprawdę dobrze gra 1 na 1. Także myślę, że mają dużo zawodników, którzy potrafią zaskoczyć i dlatego musimy się skoncentrować na cały zespół. A co Pan sądzi o Filipie Matczak? Myślę, że jest jeden z ważnych ich zawodników, który nie jest jedynka, ale jest taki combo, który potrafi penetrować, leworęczny zawodnik, który myślę, że pasuje do takiego systemu gry, gdzie jest duży spacing, gdzie może zagrać i penetrować i pasuje do tego młodego zespołu. Jeśli chodzi o Pański zespół, to ostatnio super forma. Jakby tak po nazwisku, który z Pańskich zawodników w tej chwili jest w najwyższej formie według Pana?
Pa, ja zawsze patrzę na zespół. Zespół Także- składa się z pojedynczych zawodników. Tak, ale synergia jest ważna, nie pojedynczy. Znaczy synergia jest zawsze ważniejsza niż pojedynczy zawodnicy. Także to jest teraz w tej pory najważniejsze. Znaczy, skończyliśmy jak zespół, który rzuca drugi najwięcej punktów, który straci najmniej punktów, a nie mamy dużo zawodników w pierwszej dziesiątce. To znaczy dla nas jest zespołowość najważniejsza i do tego się też trzymamy. Także najważniejsze jest grać dla zespołu i ten zawodnik, który też nie będzie miał, nie wiem jakie wielkie formy dnia. Ważne, że wspiera swój zespół i daje zespołu to, co jest potrzebne za wygrany mecz. To znaczy najgorszy zawodnik może być też najlepszy dla zespołu, jak nie przeszkadza. Dzisiaj się dowiedzieliśmy, że Mateusz Ponitka jest najlepszym polskim zawodnikiem, że Sasza Filipowski najlepszym trenerem jest w tej ligi, 2 zawodników w pierwszej piątce wybranych tej ligi, niewykluczone, że rezerwowym najlepszym będzie Dibost. Właściwie można Wam już ten złoty medal wręczać, tak się wydaje. Jak Pan się na te nagrody patrzy, czy Pan opanowuje swoich zawodników, stopuje ich, mówi spokojnie chłopaki, czy widać w nich taką pewność, może za dużą pewność w tej chwili siebie? Na początku sezonu, kiedy wybraliśmy te zawodniki, liczyliśmy na to, że będziemy wybierać charaktery. Znaczy osobowość zawodników jest dla nas bardzo ważna, ich zachowanie, ich profesjonalność i myślę, że mamy też dużo doświadczonych zawodników, którzy się wspierają i grają bardzo zespołowo. I dla zespołu jest najważniejsze, że osobny cel każdego zawodnika musi być w drugim planie. Znaczy, pierwszy plan musi być zespół i wynik zespołu i dlatego też braliśmy te zawodniki, którzy potrafią grać razem i którzy nie szukają tylko swoich punktów być najlepszy. Z drugiej strony pomagać zespołu, że zespół jest najlepszy. I dlatego nas cieszy wszystkie te nagrody, ale te nagrody nie by było od każdego, jak nie by było tych moich zawodników, też moich asystentów, moich fizjoterapeutów, znaczy wsparcia całego klubu i wszystkich pracowników w tym klubie. Znaczy nasza filozofia jest, że zespół jest ten, który wygrywa wszystko i dlatego też te nagrody, które dostajemy, są nagrody wszystkich, którzy pracują w tym klubie. Dlatego mówię, te nagrody nas cieszą, ale największa i najlepsza nagroda jest nagroda zespołu. W tej parze drugiej, równoległej Polski Cukier gra z Czarnymi Słupsk. Jak Pan widzi tamtą rywalizację? Kto tam jest faworytem? To jest playoff. Faworyty zawsze nie wygrywają. Myślę, że Czarny pokazał dobre formy. Myślę, że mają dużo zawodników, którzy potrafią bardzo dobrze grać 1 na 1. Tutaj i Mbodzi, generał tego zespołu, jest normalnie rozgrywający Blessingem, który jest ważnym zawodnikiem, a tutaj też Harper, Mokros, znaczy to jest bardzo dobry zespół. A z drugiej strony też myślę, że w tym sezonie Toruń prowadzony przez dobrego szkoleniowca, którego osobiście też doceniam, który ma dużo doświadczenia też w Euroligi. Znaczy wykonuje bardzo dobre prace i mają dobry system gry. Także tutaj naprawdę będzie zależało od formy dnia. I myślę, że wszystko to otwarte, znaczy 50-50 ja dał tutaj możliwości
kto jest faworytem tutaj w tym pojedynku. Myślę, że będzie zależało od samej formy dnia.